Pakulindungan rumah. Ah, picak. Picak lah steril. Kanai wabah, kanai wabah. Mantap barang. Jan sampai batuk lah lah, beko salemo. Ini musim influenza. Assalamualaikum, Pak. Ah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Patuik kura-kura ninja, Pak, ah. Bagak kah? Eh, lah banyak kini kajadian panyakik. Harus pakai pangamanan awak ni. Tu, ndak picak awak kini dah. Cino mah, Pak? Biaso awak duo-duo mah. Manyo? Cak lah, lah tibo je kamari tadi. Lai ndak di rumah aja ni. Di rumah aja kini kah? Harus di rumah kini. Tu bawa mah picak tu, ndak picak dah. Bilang lah. Di awak tu, kalau picak tu lah steril lah. Lah Pak tembak jo desinfektan. Desin? Fektan. Fektan. Ya. Payah lah baco lah. Iyo, karano kini awak nagari awak ko kurang aman kini. Mangko Pak pakai safety pengaman badan. Kau tu buat Pak salah lo ah. Bawarna kah? Biaso awak main bola, acok manyipak siko. Jadi gadang kaki sabalah ko ciek ko. Ko kacik ah, mangko tabaliak ni tu. Ndak tamuek, patuik dek pasu babalang makek eh. Awak iyo mambecak lah, Pak. Ndak tu dia awak lanjo ko, anak awak lanjo bah. Ndak lai mah Pak agiah awak pitih dah, Pak, dah. Bia awak rumah se, Pak. Wah, rancak eh. Mambecak kini urang langang kini nah. Urang ndak buliah kalua kini. Aduh, hashtag urang kini, di rumah aja. Stay home. Tu awak lai nak di rumah, Pak. Pitih ndak ado ko, mintak lanjo anak jua ko. Eh. Ndak Pak agiah se awak pitih. Bia rumah awak. Mambecak buliah, tapi harus ado strateginyo. Ah, strategi, Pak. Pengaman udah ko. Awak badakek jo urang ndak buliah. Tu, harus kok ado bajarak. Penumpang, Pak, ko? Ah, bo mantel ko duo. Ko lepak sadioan mah, ko ado ko sona di Cino dah ndak tibo kan. Oh. Ah, lepak siang, tapi untuak penumpang ndak ado. Apak lah yakin ye mah. Urang ndak ado kalua kini, awak kan becak-becak ajo. Iyo, wak, nak, iyo, pitih wak ndak ado, Pak, awak lanjo ko dah. Tu bialah, cibo lu, taruih saki wak, yo kan. Ha, lakek tu lah pangamanan ko, aku tu. Lakek safety ko. Dia aman lah, nyo kok yo nak becak yo. Alah dikecek dek pamarintah mah, di rumah tu awak lu je. Jan kalua-kalua, awak bausawo di rumah tu usawo je. Tapi awak dek maojek mambecak ni ko payah yo je nah. Dia bayia setoran awak ko, dia sewa rumah awak. Itu lah nan ka dipikia awak. Ndak mambecak ko, ndak maojek ko, ndak lah do pitih masuak dapek. Nah, bia steril lah, Pak semprot lah. Lah, Pak. Aduh, deh. Ketiak, ketiak. Wah, ai, kurang sawa, sawa. Salah. Lah, ingek panumpang. Cali-cali kok nyo mambawa panyakik ko, dituduik lah golong. Oh, ndak usah nanyo. Nah, itulah. Ini urang disuruah dek pamarintah awak di rumah se. Kok pi nak mambecak aja awak tu, ba dapek lah kah? Yo, lanjo nak tu, Pak. Itu dah. Cubo lambek-lambek lu. Ya Allah, ya Tuhanku, lindungilah hamba mambecak, ya Allah. Jauhkanlah penyakit dari hamba, ya Allah. Amin. Ini tukang becak yang sakti. Nah, ini pesan apa tadi? Waduh, urang nan curiga tu, ndak usah naik tu. Nah, yo. Ah, ni dia. Iyolah, badaku. Ha, deh. Ah, deh. Wah, ai, ko. Becak lah. Ko basingnyo. Ko becak kah? Yo. Deh, ah. Pai ka ma lah? Ko ha, dari simpang tadi ha. Ulih antak sadakah? Iyo tadi. Oh. Deh. Yo, antak sa pulang. Pitih alun dapek lai, awak lah sakik ah. Yo, antak sa pulang lah. Sia ko, sia namo urang tu kah? Ko becak ko ah? Oh, becak kah? Iyolah, nak bantan awak deh. Pakai ko, pakai ko dah. Kayak tu. Plastik. Caliak. Wah, antisipasi apo, wabah, wah. Lai plastik kah? Lai. Payo bawaknyo. Iyo, tahindar awak dari wabah-wabah, wah. Balah nyo. Tak apa tu. Hei, ya, dih. Duit syukur lah. Mana duit? Nyo ndak buliah badekatan lah. Oh, suai jarak awak. Jarak awak. Ancak topo mah. Ah, ah. Lain nak kerja habis duit siko kah? Di simpang Guci. Lai tahu simpang Guci kah? Tahu ya lah kah? Dakek surau, dakek surau. Yo. Lai tahu surau tu, sinan nampak surau deh. Ha, itu sinan. Lah. Tadi buah kah? Woi, bah kah? Eh. Pada. Tangkuk lah. Tangkuk. Motor lah. Motor ah, warna tu. Motor putiah. Deh, di ma nyo lah tahu tu. Apa yang dalam dah? Baisa masjid dah. Hah? Baisa masjid dah. Tak. Hai, iyalah, tangah tikus lah awak lai. Dia datang dia, kena cak. Sudah duduak pek nangka deh. Awak nak sampai-sampai nyo antan. Wah, lah pada asuh. Ya. Duduak sen lima tadi. Buka plastik lah, lah. Tadi buak kah? Lah. Tu simpang Ucing aku lah, dakek musala. Alah. Eh, hangeknyo deh. Tu bara awak bia kah? Ojek kah? Agiah salah, buliah lah. Buliah. Ah, awak tu, awak tu, ah, dia lah, caliak lah kah? Nah, sini deh. Iyalah. Yang murah sikit ni. Ya. Ah. Eh, ma? Hah? Hei, aduh. Sampai. Oh, Hen. Doro. Oh, doro, liak. Dah aman pitih tu. Buang ah. Mak tu malakek-malakek tarik. Nyo buto keceknyo. Nan pitih 10.000 lah nampak ado nyo magian. Tak lah nak malabih dah. Awak harus waspada ni. Pokoknyo waspada awak harus meningkat. Becak lagi. Payah mambecak sorang tu, sino. Becak dah. Eh, becak je lah. Kama, dak ado becak-becak dalam siko dah. Pak main becak dah. Dak ado, dak buliah dah. Ndak tarang cek pamarintah. Dak buliah kalua. Kalau ndak paralu, jan kalua. Kecek bos ah, becak lah ceknyo. Ko nyo agiah wak alat pelindung diri ah. Ndak buliah, Den, ndak buliah. Rumah se, ndak paralu rumah se. Ndak sayang anak bini rumah? Ha? Lai dah. Ha, di rumah se lah. Lah takah tu kecek urang, kecek pemerintah di masajik gai. Ha, kalua aje lai nah. Tak sayang jo keluarga di rumah.